mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga baretang unyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Memorandum of Agreement para sa mall voting sa maaabot na eleksyon pirmado na kan Comelec asin Ayala Malls, Legazpi. Philippine Coast Guard Bicol inaktibaran sa indang Deployable Response Team bilang preparasyon sa maraot na panahon na nakakaapektara sa Kabicolan. 603 na mga nonagenarians makakaresibi ng cash incentive hali sa gobyerno probinsyal kan Albay. Universal Pension Act para sa kabos na senior citizen sa nasyon, ipigbubusol kan ako Bicol Party List. Sa lado nasyonal, BARM Parliamentary Election, ipig-Oktaba kan Comelec. DOTR Secretary Vince Dizon nakatutok sa transport project kan PBM o kaya PBBM administration. Sa ibang nasyon ni Israel inakusaran ang Hamas nin pagsuway sa ceasefire deal matapos madiskubring ibang bangkay nin biyag an ibinalik. Sa lado ning Karawat, Pinoy Mixed Martial Arts Fighter Joshua Pasio dinaog si Jared Brooks kan Estados Unidos sa sendang laban sa 171. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pinirmahan kasudma kan Commission on Election asin Ayala Malls, Legazpi ang sarong Memorandum of Agreement para gamiton ang mall bilang voting center sa maabot na eleksyon. Sigon kay Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobonao, dakulang convenience ini sa 1,071 rehistradong botante kan barangay Lapu-Lapu, Legazpi City, dalan taday na sinda kay Buwan na magsurusuan sa Betano Elementary School. Sa nasabing kasunduan gagamiton bilang voting center ang sinihan kan mall asin in kaso mawaran in supply ng kuryente otomatikong matao o kaya ma-provide an Ayala Mall nin genset para ipagpadagos ang pagboto. Sinabi man ni Comelec Regional Director Attorney Maria Juana Valesa na para masiguro man ang seguridad sa lugar, madagdag sinda nin deployment kan mga personalis kan pulisya asin hali sa Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Miyaras na ito inaktibar kan Coast Guard District Bicol ang sendang Deployable Response Team para sa posibleng deployment dahil sa raot kan panahon na nakakaapektara sa Kabicolan. Siniguro kani ang kahandaan kan sendang mga istasyon para sa pagresponde sa anuman na emerhensya. Miyaras na biginganyar kan PCG Bicol ang publiko na maging alerto asin preparado sa anuman na sitwasyon kan panahon. Makipagkooperar asin magsunod sa mga aviso kan gobyerno lokal para masiguro ang kaligtasan kan mga namamanuan.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Naka-alerto ang mga personalis kang Ginubatan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dalan sa makusog na paguran na namamatayan sa kapalibutan. Sigun kay Ginubatan MDRRMO Head Joy Maravillas, maigot nindang pigbabantayan ang mga salog asin iba pang pigbubulusan ng tubig kasabay padigdian mga tinampo na naapektaran kan pagbaha. Itanong ahemplo ang tinampo na sakop kan barangay Masarawag kung saan kasuudma may mga ragpa ng ibinulos. Inabisuan man ni Maravillas ang mga residentes sa mga lugar na nasa may mayon unit na maging alerto asin preparado ano man na oras. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ipigbubusol kan gobyerno probinsal kan Albay na makapagkondusir nin capacity building training para sa mga medical doctors asin specialist. Sigon kay Provincial Administrator Cedric Daep, nagkaigwan ng consultative meeting ang probinsya kasabay ang mga pamayon in hospital hali sa 8 Provincial Government of Albay Managed Hospital. Sinabi ni Daep, ang nasabing inisyatibo may katuyuhan na masimbagan ang iba-ibang issue siring kan kakulangan nin mga espesyalista asin healthcare professional para sa specialized medical care sa government-run health facilities. Sa ibong nalado tututukan kan gobyerno probinsya kan Albay ang planong rehabilitasyon sa Linyon Hill. Sigun kay Provincial Administrator Cedric Daep, parte kan nasabing proyekto ang padagos na espersos kan gobyerno sa pagpapauswag kan turismo sa paagi kan lokal asin international promotion. Idinugang pa niya magkakatabang ang paglaog sa public-private partnership para sa matayumpong economic activities na pigdalauman na magkakapag-ambag sa pagpapadakol kan pag-abot nin mga turista sa Albay. Ipigbubusol ka na Bicol Party List ng House Bill 10423 o Universal Pension Act para sa gabos na senior citizen sa nasyon. Sa entrevista kan DCGB kay Bicol Party List Executive Director asin Alkalde Alfredo Garbin Jr., katuyuan kan lay na masimbagan ang pangangaipo kan mga senior citizens araw kan maintenance sa salud, tamang nutrisyon asin iba pa. Sayang ipinaliwanag na sa presenting lay na Republic Act 7432, klasifikadong indigent senior citizens na ang nakikinabang. Katakod kay ni, sa rarom kan ipigbubusol ng bagong lay, matatawan ang sobra sa 17 milyones na bako restradong indigent senior citizens asin zero income nin 500 pesos kada bulan bilang pensyon. Makaagi ang 5 taon, lauman kan gabos na senior citizen na makakasabay na sa Universal Social Pension asin marasibi ng 1,000 pesos mantang apera ini sa iba pang pension benefits na sendang narasibi. 603 na nonagenarians ang makakaresibin in cash incentive ali sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sigun kay Acting Governor Glenda Bungao, obheto kay ni na matabangan ang mga senior citizen na makakuanin atab kan sendang insentibo. Sa nasabing bilang, 390 digdi ang nasa edad 90 hasta 94 anyos na makakaresibin ng 10,000 pesos asin 213 senior citizen na nasa edad 95 hasta 99 anyos ang matatawanin 20,000 pesos. Ang payout, panginginutan kan Provincial Social Welfare and Development Office kasabay ang pagkondukta nin iba-ibang serbisyo aro kan libreng pag-upaw, masahe, manicure, pedicure, as in medical services. Ang pagtaon ng insentibo na sa raram kang programang Boulders para sa mga albayano elders na sa mga prioridad na ipigpapautob hali sa
buwis na nakukuakan gobyerno probinsyal dalan sa operasyon nin Kuwari. Nag-distribuir ang Department of Social Welfare and Development Bicol nin food packs sa mga kwalifikadong beneficiaries sa rarom kan walang gutom kan gobyerno sa Kamalig Albay. Sigun kay Walang Gutom Regional Program Coordinator Sherry Lofamia, ang mga beneficiaryo kompesto nin persons with disabilities, solo parents as in senior citizens. Lampas 400 katawo ang nakareceive ka nasabing ayuda kung saan ang food packs kompesto nin bagas, gulay, prutas, bunay, as in iba pang essential items na nagkakadala ng 3,000 pesos kada beneficiary. Nagpagarumdaw naman ang DSWD na ang food items para sa household consumption as hindi man pwedeng ipabakal. Nagpuuna ang biyahe kan panibagong modernized PUV sa Sorsogon, pasisiring sa rotang Daraga-Legazpi as in vice versa. Duwang units kan modernized jeepney ang nagbabiyahe na sa nasabing rota. Ang minimum fare na sa 15 pesos, masalangkaw sa 12 pesos na minimum fare kan traditional jeep. Katakod kini, nagpahayag naman ng kaugmahan ang mga pasaheros sa pagsasabing mas komportable sinda sa pagbiyahe. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Ipinahayag ni COMELEC Chair George Erwin Garcia ang pag-uktaba sa primerong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary election. Sa pagpirma sa sarong Memorandum of Agreement, sinabi ni Garcia na pirmado na ni Presidente Bongbong Marcos ang propestong ley na may kamautan na ipag-uktabang una ang parliamentary election. Alagad, day pangkonfirmasyon ang Malacanang may kinaraman digdi mantang pikisurat ang baretang ini. Sa irarom kang propesto, pig-reschedule ang BARM election hali sa Mayo 12. Gigibon ini sa Oktubre 13 ngunya na taon. Inaprobara na ni Agriculture Secretary Francisco Laurel ang guidelines sa gigibuhon na pag-import sa Marso nin sagkod 25,000 metriko toneladas nin iba-ibang klase nin sira asin seafood. Kamautan kining mapakusog ang supply nin pagkakan asin maiwasan ang pag-umento kan presyo kan mga ini sa saudan. Enot nang itinalaan ka National Fisheries and Aquatic Resources Council ang import selling kan nakaaging taon. Sakop kan 25,000 metriko toneladas na import selling ang Alaskan polak, Barramundi, bluefin tuna, clams, croaker, eel, emperor, fish meat, flounder, gendara, grouper, hake, halibat, asin iba pa. Siniguro man ni Laurel na day kay ni maapektaran ang kabuhayan kan mga lokal na parasira. Siraram kanina probaran na regulasyon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mapalawas ng sanitary asin phytosanitary import clearances na may 45 dias na effectivity. Ang mga importers na gustong magpartisipar dapat na akreditado kan dai mababa sa sarong taon asin dati nang naging parte kan mga kaparehong pag-import. Ang mga pig-iimbestigaran may kinaraman sa food safety violation asin mga daing kumpletong documentary requirements daiman kay banan.
Mientras tanto, nangako si DOTR Secretary Vince Dizon na parekasyon ang big ticket transport project sa ararom kan Build Better More infrastructure program kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. An hobeto kani iyo ang gibon na simple sana parekasyon asin pakarayon para maging safe ang transport system ka nasyon. Dahil pwede na matapos siyang manumpa bilang Transportation Secretary sa ampang ni Presidente Bongbong Marcos sa Malacanang kasuudma. Sigun kay Dizon, ang primerong direktiba kan Presidente, iyon mas makaskas na pagtutok sa mga presenteng proyekto kan mga nakaaging administrasyon asin puunan ang iba pang mga proyekto. Sinabi ni Dizon na kaipuan magtrabaho nin sabay-sabay. Kaipuan talaga iyo ang whole of the government as in whole of society approach. Kaipuan man na masabutan kang gabos na mga partners na kaipuan sindang mag-ambag sa mga dapat gibuhon sa proyekto. Mientras tanto, suportado ni Transportation Secretary Vince Dizon ang implementasyon kan PUV Modernization Program apisar kan mga pagkontradigdi kan nagkaparang transport group. Sinabi ni Dizon na daing ibang paagi kundi kuguson ang modernisasyon para mag-abante asin magkaigwanin improvement ang pampublikong transportasyon. Pag-aadalan niyang unang marahay ang nasabing programa, nagtutubod si Dizon na may lehitimong concern ang mga kontra sa programa asin kaipuan dangogon ini kan gobyerno para marasilberan ang sendang mga problema. Magagarumduman na nanindugan si Presidente Bongbong Marcos na dapat nang ipautob ang Public Utility Vehicle Modernization Program matapos mapendyente nin 7 beses dalan sa pagkontra kan nagkapirang grupo. Pinugula ni DOTR Secretary Vince Dizon ang implementasyon kan cashless transaction sa NLEX asin SLEX. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Dizon na sinugo na niya ang Toll Regulatory Board na suspenderon ang implementasyon ng kaparang aldaw matapos ipahayag ang ahensya ang paggamit ng cashless transaction. Sinabi ni Dizon na natesting na ang paggamit ng cashless system alagad nagkagurubot-lugod ang trafiko lalo na sa Balintawak area kan mga nakaaging taon asin sa iba pang lugar. Gusto niya na adalang una kan DOTR ang pigagamit na sistema kan duwang toll operators kung may magigibo pa para maging efisyente ang paggamit kan cashless transaction. Para sa iya, antay-pur ang nasabing sistema dahil bako manggabos nag-aagi sa expressway may kakayahan na mag-load ni rebo-ribong pesos kaya dalan nga kung ano ang magiging remedyo para digding. Nasasabutan man niya ang pangingiipo na ma-regulate ang pag-agi sa expressway alagad dahil kay puan na pasakitan ng publiko. Sinabi ni Dizon na nagpadara na siya ni aviso sa toll operators na dai niya ipapautob ang cashless transaction poon sa Marso 15 ngunya na taon asin sa mga masunod pangaldaw. Nakatala na magbisita sa Pilipinas si Palau President Surangel Whips Jr. para sa duwang aldaw na official visit. Pigdalauman na magkakaiguan in bilateral meeting sinda Presidente Bongbong Marcos asin Whips sa Malacanang ngunya na aldaw para tukaron ang mga importanteng issue sa kooperasyon asin pagpapakusog pa sa mga relasyon pang bilateral entre kan Pilipinas asin Palau. Parte kan bilateral meeting ang pagpapaiwas sa kooperasyon sa komersyo asin kapital, fisheries, connectivity asin people-to-people relation asin kolaborasyon sa issue sa salud asin trabaho. Nakatalaman na to karon kanduang leader ang regional issues, South-to-South cooperation, asin na magkakaparehong advokasya. Iguanin maabot sa 3,000 na mga Pilipinong nag-i-star asin nagtatrabaho sa Palau. Bareta hali sa ibang nasyon. Inakusaran ka ni Israel ang Hamas ng pagsuway sa ceasefire deal matapos madiskubre ang ibang bangkay
Ansaro sa 4 na bangkay nin mga biyag na ipig-turn over kan grupo halis sa Gaza kan nakaangi aldaw. Base sa resulta kan forensic examination sa 4 na bangkay kan biyag na pig-release kan Hamas, solamenting tulosan na ana konfirmar an identity mantang ansaro bako man biyag na Israeli na si Shiri Bibas. Sigun sa Israeli Defense Forces, ang tulong bangkay na ipig-turn over kan Hamas na midbida ng mga aking lalaki ni Shiri Bibas na sinda Ariel Asin Keifer, mantang ang saruman iyoan si Odid Lifshit na sarong Israeli journalist ipinahayag kan IDF na brutal na ginadan kan mga terorista ang duwang aki kan dinukot sinda kan Nobyembre 2023 base sa intelligence and forensic findings. So sa enot na akusasyon kan Hamas na nagadan ang mga ini kay banan ang sendang ina na si Shiri Bibas sa pambobomba kan Israel sa Gaza. Sa ngunyan dai pa nagpapalas din komento ang Hamas sa akusasyon kan Israel. Sa lado ng Karawat, nanggana si Pinoy mixed martial arts fighter Joshua The Passion Pasio sa 1-1-2-1 laban kay Jared The Monkey God Brooks kan Estados Unidos. Nakuha kan pambato kan Pilipinas ang technical knockout sa laog nin second round. Dalang digdi na ibulsa niya ang strawweight MMA World Championship belt sa laban kan duwa na ginibo sa Doha, Qatar. Sa primerong round, dominado kan American fighter ang laban sa good na nakipagsabayan si Pasio. Paglaog kan ikaduang round kung sain uminoranin suntok kung kaya pinapundukan referee ang laban sa laog nin 4 minutos asin 32 segundos. Nagpapasalamat ni Maray si Pasio sa mga nagsuporta sa iya kung saan naging sulit ang ginibo niyang preparasyon para sa laban. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Po sa ating forecast ngayon na aldaw, itong shear line ang nakaka-apekto pa rin sa Southern Luzon at Visayas. So, posible pa rin na makaranas dito sa Bicol region ng mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran at pagkikilat at pagdaguldol ngayon na aldaw. Bali sa ating weather advisory, expected natin na possible pa rin ang moderate to heavy na pag-uran lalo na sa mga probinsya ng Masbate, Albay at Sorsogon. Sa ating 5 a.m. naman na heavy rainfall warning, terminated na itong warning natin. So wala nang nakataas na yellow, orange or red rainfall warning. Wala na rin po tayong masyadong recorded rainfall ngunya na aldaw dito sa Albay. Bali, yun po kung magtuloy-tuloy sana ay expected natin na hindi na tayo ganun ka-affected nitong shear line. And by tomorrow, based sa ating weather advisory ay hindi na tayo makakaranas ng mga epekto nitong shear line ng mga pag-ulan. Bali po, sa ngayon wala man tayong minomonitor pa rin na low pressure area or bagyo sa labas at sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So, yun po ang ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT asin ang Pag-asa. Ako po ang nagatud kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Happy weekend. Masunod na si Dr. M. Yan ang
PCGB, Barata alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.